Queen. ¿Qué pasó ahí? Bueno, seguimos entonces. Em, bueno, entonces el problema lo estaba dibujando, creo que se fue mi conexión. Entonces nuestro problema es que la válvula no se puede abrir completamente. Si no se puede abrir completamente, la sangre no sale de la aurícula, ¿verdad? Entonces si no sale de la aurícula, la pobre aurícula va a sufrir, ¿verdad? Y se va a distender, porque siempre le llega sangre a la aurícula. No sale todo, se va distendiendo. ¿Y qué va a pasar con el ventrículo que está ahí abajo? El ventrículo no va a recibir sangre correctamente, ¿entienden? Entonces también va a sufrir. Porque si el ventrículo no recibe sangre correctamente, no va a poder mandar a la aorta. ¿Entienden? Entonces todo el mundo sufre en el izquierdo. Eso es lo que tenemos. Bueno, dice que es más común en el sexo femenino, un 60%, 76%, las chicas estamos sorteadas, y los síntomas recién comienzan entre la tercera y la cuarta década, ¿verdad? Entonces, no es tan joven, ¿verdad? Uno de los orígenes más importantes es la fiebre reumática, ¿verdad? 40% de nuestros pacientes con fiebre reumática pueden llegar a tener esta valvulopatía. En realidad, la fiebre reumática produce varias valvulopatías. Existen pacientes entonces que tienen más de una válvula afectada a causa de la fiebre reumática. Bueno, también puede ser lesiones congénitas, trombos valvulares o algunos tumores también pueden causar esto, dice. Bueno, la válvula, un detalle, ¿verdad? La válvula mitral del adulto, seguimos en estenosis mitral, ¿verdad? La válvula mitral del adulto dice que tiene un tamaño de 4 a 6 centímetros cuadrados. Bueno, ¿y qué pasa? Eh, entonces existen tipo, cuanto más se cierra, porque nosotros estamos hablando de una estenosis mitral, cuanto más se cierra la válvula, entonces es peor la situación. Entonces, y los síntomas van a ser peores. Entonces, así piensen. Entonces, si mi válvula tiene, o sea, ya está reducida en diámetro, si está entre 2 a 2,5, aparecen los síntomas ante el esfuerzo intenso. Y después dice, cuando mide aproximadamente 1 centímetro cuadrado, o sea, que chiquitito, ¿verdad? Sus limitaciones al mínimo esfuerzo ya son mayores, ¿verdad? O sea, que tu paciente le va a costar más hacer las cosas, dependiendo entonces de qué tanto se cierra la válvula mitral. Bueno, entonces acá tienen un dibujo en donde pueden ver, ¿verdad? Tengo mi corazón normal, que sería mi corazón normal. La sangre pasa de la aurícula al ventrículo. Bueno, en cambio, tipo, tranquilamente cae hacia el ventrículo. En cambio, cuando mi válvula mitral está estrechada o estenosada, ¿qué pasa? Esa sangre no puede salir bien de la aurícula hacia el ventrículo. Entonces vean cómo la aurícula, si miran la primera imagen del corazón normalcito, van a ver que el corazón, la aurícula no es tan grande. En la otra imagen la aurícula ya está enorme. ¿Por qué? Porque la sangre se queda todo ahí adentro en la aurícula. Entonces
Llega sangre, se queda, llega sangre, se queda, entonces la aurícula empieza a sufrir. ¿Y qué pasa en el ventrículo? En el ventrículo prácticamente nunca llega sangre, o sea, no que nunca, ¿verdad? Sino no va a haber circulación, ¿verdad? Llega menos. Yo no me exagero en mis ejemplos, ¿verdad? Pero llega menos. Entonces, así más o menos vayan dibujando, pensando, ¿verdad? Bueno, entonces la fisiopatología, ¿qué nos dice? Que hay una reducción del orificio mitral, hay un aumento de la presión en la aurícula izquierda, obviamente. ¿Por qué? Porque la aurícula izquierda se queda con toda la sangre. Hay una dilatación e hipertrofia de la aurícula izquierda. Transmite en sentido retrógrado al lecho vascular pulmonar. ¿Qué quiere decir eso? Y hay un aumento en la presión venosa pulmonar. Eh, entonces, veamos acá. ¿Dónde está mi vena? Acá está. Estas son, la aurícula izquierda recibe cuatro venas pulmonares, ¿verdad? Acá pues todo diferente. Entonces, ¿qué pasa? La sangre no sale de la aurícula izquierda. Entonces, ¿hacia dónde se va a ir? Se va a ir hacia la vena. Se va a ir hacia la vena. Y allá atrás le tienen a las otras dos venas pulmonares, ¿verdad? Entonces, si la sangre se va hacia la vena pulmonar, ¿y la vena pulmonar de dónde sale? La vena pulmonar sale de los pulmones. Les repito que acá es al revés, ¿verdad? Entonces, ¿qué pasa? Los pulmones también van a empezar a sufrir. Vean entonces la cadena que se va produciendo. Entonces, eso podemos tener eh, en lo que sería eh, el, la estrechez de la válvula mitral. Entonces, hay un aumento de la presión venosa pulmonar y hay una extravasación de líquido hacia el intersticio y hacia los pulmones. Entonces, tipo, va empeorando el problema. Bueno, ¿qué pasa, verdad? Por qué lo que tenemos esto, verdad? ¿Por qué lo que nuestra válvula se queda más chiquitita? Porque hay un engrosamiento de valvas por fibrosis o calcificación, puede haber fusión de las comisuras valvares, las cuerdas tendinosas se fusionan y se acortan y las válvulas se tornan más rígidas, ¿verdad? Todos estos cambios provocan a su vez un estrechamiento del vértice valvular y dice que le va a dar una forma de boca de pez, ¿verdad? Supuestamente, ¿verdad? Entonces, esto era mi válvula mitral, así normalcita, se veía bien y ahora tipo se va achicando, ¿verdad? Eso es lo que le llama válvula, boca de pez. Bueno, eso es mi estenosis mitral. Las manifestaciones clínicas puede ser disnea, tos, ortopnea, edema pulmonar, ¿verdad? Porque regurgita todo, hemoptisis, infecciones pulmonares, signos de insuficiencia cardíaca propiamente, ¿verdad? Eso podemos tener entonces. Al examen físico, dice que podemos tener una fascia mitral o de Corvisart, entonces, que es una fascia pálida con rubicundez y cianosis en los labios y mejillas. Acá tienen una imagen, tipo, esta es la fascia mitral de mi paciente ya. Hablamos ya de una paciente que tiene hace mucho esto, ¿verdad? Entonces, el pulso también puede verse, puede ser normal, pero puede disminuir en amplitud y irregular cuando tengo también eh, una fibrilación. Entonces, una fibrilación. El pulso venoso también es normal, pero es en forma grave cuando se acompaña de una hipertensión pulmonar y va a mostrar la onda aumentada. La presión arterial es normal o ligeramente baja en estos pacientes. Entonces, esta es la fase de la estenosis mitral rubicundez, eh, cianosis en labios, entonces. A la inspección y palpación, ¿qué vamos a encontrar? El latido apexiano es aumento de la intensidad del primer ruido, ¿verdad? Entonces también vamos a encontrar frémito, yo le estaba diciendo, ¿verdad? A la auscultación, el primer ruido ha aumentado en intensidad y es más tardío. El segundo ruido no se modifica en las formas leves, ¿verdad? Entonces el primer ruido, porque ¿qué es lo que significa el primer ruido? Cierre de la válvula auriculoventricular, o sea, cierre de la mitral, ¿verdad? Entonces, si esta válvula es durita, cuando se cierra hace mucho ruido. Así vayan pensando cuando, si les pregunto en el examen. La vez pasada le pregunté a un grupo, ¿verdad? ¿Por qué el R1 estaba acentuado, ¿verdad? Entonces, uno de los ejemplos le estaba pidiendo, ¿verdad? Bueno, eso entonces es estenosis mitral. Después viene su primo, o sea, lo diferente, la insuficiencia mitral. Esto sería todo lo contrario, gente. El cierre de
O sea, el cierre malo de la mitral, ¿verdad? Bueno, entonces es la incompetencia de la válvula mitral que se produce por una alteración anatómica y o funcional, sea aislada o combinada. La fiebre reumática también es una de nuestras etiologías, así que nos llama la atención. Anomalía congénita, isquemia, agrandamiento del ventrículo izquierdo puede ser, puede haber calcificación, endocarditis infecciosa, ojo con eso, ¿verdad? En los pacientes. Y traumatismo también podríamos tener, ¿verdad? Para que esa válvula no se cierre correctamente. Así ya lo piensen. Estamos en insuficiencia mitral. Bueno, acá entonces la misma cosa. Esta es mi aurícula izquierda. La sangre tiene que pasar al ventrículo izquierdo. Pero ¿qué pasa ahora? Como esta válvula no se cierra correctamente debido al mal funcionamiento de la válvula mitral, la sangre regresa a la aurícula izquierda. Entonces hay una regurgitación y causa un agrandamiento paulatino. ¿Por qué? Porque aurícula recibe sangre hoy, recibe sangre mañana y aurícula se va asustando, ¿verdad? ¿Por qué tanta sangre? Y empieza a modificarse. Eso es lo que pasa. Entonces, la fisiopatología nos dice que hay una resistencia al vaciamiento del ventrículo izquierdo, está disminuida y en consecuencia hay reflujo entonces hacia la aurícula izquierda. Hay una compensación inicial, vaciamiento más completo del ventrículo izquierdo en un primer momento, ¿verdad? Pero el incremento del volumen del ventrículo izquierdo se acompaña de disminución del gasto cardíaco también entonces. Entonces vean, volvamos a ver, ¿verdad? Esta, este ventrículo tendría que vaciar correctamente, pero la sangre vuelve. No se vacía correctamente también. La sangre vuelve hacia arriba, perdón, y tenía que irse. Entonces, en realidad acá se va, si vamos a ser más precisos, ¿verdad? Esta es mi aorta, pero vamos a decir que hacia abajo nomás. Si vamos a mirar bien el dibujo, esto es aorta, esto es pulmonar, ¿verdad? Pero eh, ya entienden que hacia abajo se va la aorta. Bueno, podemos tener insuficiencia mitral aguda eh, y afecta a las cavidades que no están preparadas para recibir el incremento súbito de presión. La distensibilidad normal o reducida de la aurícula izquierda. Hay un agrandamiento mínimo de la aurícula izquierda. En un primer momento hay una elevación marcada de la presión de la aurícula izquierda. Aurícula sufre porque recibe sangre que no tendría que recibir. ¿Está bien? Eso es lo que tienen que pensar. Si aurícula recibe sangre, ¿qué va a pasar? La sangre va a volver hacia dónde? Hacia las venas pulmonares, que ya hablamos también hace rato, y va a volver al pulmoncito. Entonces voy a tener congestión pulmonar, edema pulmonar. A la auscultación voy a ver cambios también. Bueno, se produce una sobrecarga de volumen entonces. Eso es algo agudo al comienzo. La insuficiencia mitral crónica dice que hay cambios lentos y progresivos, distensibilidad excesiva de aurícula izquierda, ya un agrandamiento, elevación moderada de la presión y arteria pulmonar también, distensibilidad excesiva y disminución de la contractilidad del ventrículo izquierdo. Entonces el ventrículo izquierdo sufre también, ¿verdad? Porque no se vacía bien, pero hace una fuerza para vaciarse. ¿Por qué lo que hace una fuerza? Entonces ustedes se acordarán por fisiología que cuando se cierra la mitral, la aórtica también está cerrado en un momento. ¿Y qué hacía el ventrículo? El ventrículo hace una contracción isovolumétrica. ¿Qué significa eso? Iso significa igual, volumen, igual a volumen, ¿verdad? Entonces el ventrículo tipo así piensa, yo así le explicaba a mis alumnos, el ventrículo piensa, no sé qué es lo que voy a hacer con tanta sangre. Y ese es no hablamos ni de segundo, ¿verdad? Milisegundos en donde el ventrículo no sabe qué hacer con tanta sangre que recibió y piensa. Al pensar, aumenta la presión intraventricular y al aumentar esa presión intraventricular hace que la aorta en este caso se abra, ¿verdad? Entonces, y eso siempre hace ventrículo. Y ahora va a hacer con más ganas o con más fuerza, sin ganas, pero con más fuerza, porque no está saliendo toda la sangre que él tiene que mandar. O sea, no se está eyectando toda la sangre que se tiene que eyectar. Entonces, él hace todos los días. Y dice así, tipo, me voy a concentrar más, voy a agarrar más fuerza, pero boom, la sangre sale por la mitral. Boom, sale por la mitral porque está insuficiente, ¿verdad? Entonces, eso hace que haya una distensibilidad excesiva y una disminución de la contractilidad del ventrículo izquierdo. Tipo, al final se cansa el ventrículo izquierdo, ¿verdad? Entonces,
Acuérdense más de los movimientos. Bueno, a la clínica, ¿qué tenemos? Insuficiencia mitral crónica. Cuando hablamos de crónica, ya el paciente puede venir con astenia, fatiga y disnea de esfuerzo. Y, no sé qué me pasó, y ortopnea, ¿verdad? Por reducción del gasto cardíaco. En la insuficiencia mitral aguda, o sea, en un primer momento, hay congestión y edema agudo a pulmón, nomás, tipo no es tan intenso. Bueno, la radiografía de tórax, todo se modifica, hay cardiomegalia por agrandamiento de las cavidades del ventrículo izquierdo, cuando ya pasó el tiempo, y en la aguda recién hay congestión venosa pulmonar, ¿verdad? Porque todo está empezando. Bueno, eso entonces son la mitral. Nos vamos por la aórtica. Un poco ya nos falta. La aórtica, la estenosis aórtica, se cierra un poquitito la aorta, ¿verdad? ¿Qué es lo que es? Es la obstrucción a la eyección ventricular izquierda. Es más frecuente en los varones, la etiología puede ser calcificación degenerativa, puede haber congénita, ya nace, o puede haber una endocarditis reumática otra vez, ¿verdad? Entonces, varias cosas nos pueden dar las endocarditis, o sea que el problema reumático nos pueden dar varias cosas. Entonces, estenosis de la aorta, gente. No se quiere abrir mi aorta. La sangre es incapaz de circular con libertad desde el ventrículo izquierdo hacia la aorta, ¿verdad? Entonces, vean. Ahora entonces bajamos ya nuestra imagen. Acá está la sangre dentro del ventrículo izquierdo. Hace rato les dije luego que esto era la aorta, ¿verdad? Pero yo nomás mandaba hacia abajo. Entonces, ¿qué pasa? Esta válvula no se quiere abrir. Entonces no puede salir correctamente la sangre del ventrículo hacia la aorta. Entonces dice la estenosis aórtica, la sangre es incapaz de circular con libertad desde el ventrículo izquierdo hasta la aorta. Entonces, ¿qué les parece? A medida que el orificio disminuye, se produce un aumento de la presión entre ventrículo izquierdo y aorta. ¿Qué va a hacer ventrículo? Ventrículo va a hacer mucho más fuerza para poder mandar la sangre hacia la aorta. Pero no puede porque cada vez se va cerrando más la válvula, pero cada vez el ventrículo hace más fuerza. Entonces hay una hipertrofia concéntrica del ventrículo izquierdo. Entonces hagan su caminito. En etapas terminales, ya tipo, Dios mío, me cansé, dice ventrículo, ¿verdad? El gradiente, el gasto cardíaco, el gradiente de presión del ventrículo izquierdo disminuyen. Claro, a disminuir, ¿verdad? Porque no sale luego sangre del ventrículo hacia la aorta, ¿verdad? Entonces, el gasto cardíaco, ¿cuánto era? 5 litros por minuto, ¿verdad? Y eso va a venir reducido. Si la sangre no sale del ventrículo izquierdo hacia la aorta, ¿qué va a pasar? No hay circulación normal. Bueno, entonces aumenta también el consumo de oxígeno y dificulta el aporte miocárdico generando isquemia. ¿Qué quiere decir eso? Ay, no. Entonces, acá, esto es aorta, ¿verdad? Cuando se forma la aorta, no cuando se forma, cuando al inicio de la aorta, ¿qué pasa? Tenemos dos arterias, las famosas coronarias, ¿verdad? ¿Verdad? Las coronarias son las que le nutren al corazoncito. Bueno, las coronarias, no me estoy equivocando, ¿verdad? No, las coronarias son las que le nutren al corazón. Entonces, ¿qué pasa? Ellas nacen, son las primeras ramas de la aorta, pero son ramas chiquititas. Ellas le tienen que nutrir al corazón. En realidad acá, a la parte muscular, ¿verdad? Bueno, como no sale sangre del ventrículo izquierdo hacia la aorta, las coronarias no reciben sangre. Piensen conmigo entonces, las coronarias no reciben sangre suficiente. Si no reciben sangre suficiente, no le manda oxígeno suficiente a mi músculo ventricular. Vamos a enfocarnos en el músculo ventricular. Si el músculo ventricular no se nutre suficientemente, o sea, no recibe oxígeno, ¿qué va a hacer? No va a generar ATP, no va a generar energía. Si no genera energía, no va a poder contraerse correctamente. ¿Y qué es lo que quiere hacer el ventrículo? El ventrículo quiere contraerse muchísimo para que la sangre tipo el flujo sea fuertísimo y le venza a esa válvula estenosada, esa válvula cerrada. Ya me estoy emocionando ya, porque esta parte demasiado gusta. Entonces, pero pobre ventrículo no recibe oxígeno, ¿verdad? Entonces va a sufrir si no recibe oxígeno. ¿Qué va a pasar? Lo que ya conocen, ¿verdad? Va a empezar a isquemiarse, ¿verdad? Entonces, eso es lo que nosotros tenemos si hablamos así de la fisiopatología. Bueno, eso es lo que le estaba diciendo.
Las manifestaciones clínicas, ¿verdad? De la estenosis aórtica. Habitualmente asintomático durante periodos prolongados, excepto a partir que el orificio valvular se estrecha hasta alrededor de 1 centímetro, ¿verdad? Entonces, cuanto más chico, el problema va a ser peor. Puede tener angina de pecho, síncope, disnea, ¿verdad? Entonces, eso también tienen que ver. Estudien realmente estenosis aórtica, porque les voy a preguntar y me acuerdo que vi un caso clínico que me pasaron los alumnos del Revalida 2020, en donde hablaba todito la estenosis aórtica y te pedía el tratamiento, ¿verdad? Pero igual ustedes van a poder responder aunque no sepan tratamiento todavía, ¿verdad? Porque están en el cuarto. Pero sí, mi paciente creo que tenía síncope 2 veces en un año, 5 veces en un año, y varias cosas te da ya así como síntomas, hasta que se va a la urgencia, ¿verdad? Y claro que para diagnosticar tenés que hacer el examen físico y después métodos auxiliares de diagnóstico, ¿verdad? Que es lo que te va a ayudar a diagnosticar ¿cómo le iba a decir? El ecocardio, ¿verdad? Porque ahí vas a poder ver el estrechamiento de las válvulas. Bueno, el examen físico. El pulso arterial es del ascenso lento y amplitud disminuida. Claro, porque la sangre no pasa por la aorta. La aorta no manda sangre correctamente a todo el cuerpo. La presión arterial y presión de pulso está disminuida. El choque de punta es intenso y sostenido. ¿Por qué? Porque, ¿qué es choque de punta? Eso que nosotros podemos ver en la inspección, ¿verdad? Y obviamente que el ventrículo hace muchísimo esfuerzo, entonces el choque de punta va a estar aumentado. Fremito sistólico a nivel del segundo y tercer espacio intercostal derecho puedo tener. Entonces, el soplo de la estenosis aórtica es un soplo sistólico que se localiza en el área aórtica, se irradia al cuello y en ocasiones a todo el precordio, ¿verdad? Desaparece cuando la válvula se calcifica. Entonces, eso es lo que quería decirles de la estenosis aórtica. Después te suprimo, insuficiencia aórtica, que sería lo contrario. Entonces, cambien todito su chip para insuficiencia aórtica. Insuficiencia aórtica es el reflujo de sangre de la aorta al ventrículo izquierdo a través de una válvula incompetente. Esta válvula sí que no se cierra y la sangre pasa otra vez hacia arriba. Puede ser aguda o crónica según su forma de presentación. El problema en sí puede ser enfermedad en la raíz de la aorta o una valvulopatía primaria, ¿verdad? Dependiendo de lo que vamos teniendo. Hay una alteración del aparato valvular, hay alteración de las válvulas, confusión, hay retracción o prolapso del anillo, o sea, eso podemos tener, fiebre reumática, de nuevo, endocarditis infecciosa también, puede haber formas congénitas o trauma cerrado de tórax, ¿verdad? Eso podemos tener en las etiologías. ¿Qué va a pasar? Entonces, si hablamos de la insuficiencia aórtica, la sangre vuelve, ahí ven la flechita, ¿verdad? La incapacidad de la válvula aórtica de cerrarse bien hace que la sangre fluya de vuelta al ventrículo izquierdo. Y el ventrículo izquierdo hace un esfuerzo para que salga y vuelve a irradiar la sangre, ¿verdad? Entonces, a la fisiopatología que tenemos, el ventrículo izquierdo recibe un volumen extra de sangre que fluye desde la aorta en la diástole y que debe ser eyectado en la próxima sístole, ¿verdad? Y tipo, cada sístole se va cargando más el ventrículo izquierdo. O sea que para cada sístole, porque sístole es contracción, ¿verdad? Hay una sobrecarga volumétrica que dilata, hipertrofia el ventrículo izquierdo porque se llena de sangre. La aorta, al recibir un volumen mayor, produce incremento de la presión sistólica, ¿verdad? Entonces, quiere entonces recibir esa sangre. Las manifestaciones clínicas, ¿qué puedo tener? En la crónica pueden ser asintomáticos en periodos prolongados, o los primeros síntomas pueden ser entre la cuarta y la quinta década. Puedo tener disnea de esfuerzo, disnea paroxística nocturna, puedo tener edema agudo de pulmón. El síncope es muy raro, la angina de pecho es infrecuente y tardía, dice, ¿verdad? En la insuficiencia aórtica aguda, tipo los síntomas van a ser más leves, pero así, tipo del momento nomás, ¿verdad? Disnea, hipotensión, entonces, pero después pasa otra vez, ¿no? Así es la estenosis aórtica, es de la insuficiencia aórtica crónica, se me fue esa estenosis aórtica. Bueno, eso entonces es la insuficiencia aórtica. Después está la insuficiencia tricuspidea. La insuficiencia tricuspidea es la regurgitación, todo lo que es insuficiencia, regurgitación, gente. Es la regurgitación de la sangre desde el ventrículo derecho hacia la aurícula derecha.
debido a una incompetencia del aparato valvular tricuspideo. Entonces hablamos de problemas hacia la derecha. La etiología. A semejanza de la válvula mitral, el daño se puede localizar en las valvas, el anillo, las cuerdas tendinosas, los músculos papilares o en la inserción de los músculos en la pared del ventrículo derecho. O sea que algo falla en el proceso de las válvulas. La causa más frecuente es la incompetencia funcional provocada por dilatación del ventrículo derecho y el anillo tricuspideo, que también podemos tener con ellos. Hipertensión pulmonar, lesiones valvulares izquierda, lesiones del ventrículo izquierdo e infarto del ventrículo derecho. Entonces, ¿cuáles son las manifestaciones clínicas que podemos tener? Entonces, en ausencia de hipertensión pulmonar, la insuficiencia tricuspidea es bien tolerada. Tipo, no hay tanto problema. Pero cuando hay hipertensión pulmonar, aparecen los síntomas de insuficiencia cardíaca derecha, ¿verdad? Porque la sangre pues vuelve todo, porque estamos hablando de una insuficiencia tricuspidea, no se cierra bien mi tricúspide, entonces la sangre ¿a dónde vuelve? Vuelve a la aurícula derecha y de la aurícula derecha se va a las cavas y de las cavas ya saben, cava inferior, ¿verdad? Ven a cava inferior, ven a cava superior, la sangre se esparce, gente. Entonces por eso es lo que tengo síntomas de insuficiencia cardíaca derecha. Voy a tener astenia, dinamia y fatigabilidad. Entonces, puedo tener pérdida de peso, caquexia cardíaca, cianosis, yugulares ingurgitadas. Entonces, piensen todo lo que puedo tener si la sangre vuelve hacia las cavas, prácticamente, ¿verdad? O sea, va empeorando. Porque si la sangre, gente, hace un retrógrado, ¿qué les parece? El izquierdo no va a recibir. Y si el izquierdo no recibe, estamos fullidos, ¿verdad? Porque no puede pasar hacia la aorta, ¿verdad? Entonces los problemas empeoran. El soplo que hay en la insuficiencia tricuspidea es un soplo holosistólico de carácter regurgitante, comienza con el primer ruido y termina con el segundo. Es suave, se percibe sobre el área tricuspidea, aumenta con la inspiración. Eso también tenemos. Bueno, y por último, la estenosis tricuspidea, ¿verdad? Lo contrario, es la dificultad para el paso de sangre de la aurícula derecha al ventrículo derecho. ¿Por qué? Porque la valvulita no se quiere abrir, causada por reducción del orificio de la válvula tricúspide. La causa más frecuente es la fiebre reumática, como vemos otra vez, por eso le decía, hay pacientes que tienen las 4 válvulas reventadas, ¿verdad? Entonces asociada a valvulopatía mitral o aórtica, y ese es un detalle que vamos a ver, ¿verdad? Asociada entonces a valvulopatía mitral o aórtica es mi estenosis tricuspida. La fisiopatología. Como consecuencia de la obstrucción parcial al flujo, aumenta la presión en la aurícula derecha. Entonces no sale por la sangre y se queda todo en la aurícula derecha. Este incremento se transmite en sentido retrógrado al lecho venoso sistémico, vuelve a las venas cavas, produciendo congestión venosa y derrame, ¿verdad? Entonces todo se va a un desastre. Hacia el otro lado vuelve, ¿verdad? Las manifestaciones clínicas que podemos tener, fatigabilidad por caída del volumen minuto, que yo les dije, estamos bullidos si no sale sangre por el ventrículo izquierdo, por la aorta. Ven que todo vuelve otra vez a su origen, entonces no tenés fuerza. Puede dar hepatomegalia, ¿por qué? Por elevación de la presión venosa, porque ya saben que la cava inferior recibe una vena que viene del hígado, ¿verdad? Esas comunicaciones, ¿verdad? Entonces la sangre vuelve todito, gente. Hígado también sufre, hay una distensión abdominal por ascitis, entonces no se olviden que la sangre vuelve hacia el abdomen. O sea, no puedo decir así mismo la sangre vuelve al abdomen, ¿verdad? Pero, eh, tipo, ese es el camino, gente. Puede dar edema, anorexia, adelgazamiento, caquexia, ¿verdad? Entonces, el examen físico. ¿Qué voy a tener cuando le miro a mi paciente? Ingurgitación yugular, que es el bailecito que, o sea, no el bailecito, ese que está saltando ahí la vena, ¿verdad? Y las características auscultatorias quedan enmascaradas por la valvulopatías concomitantes. Bueno, gente, eso entonces es lo que tenemos de las valvulopatías. Entonces, con todo lo que yo ya les hablé de soplos, ustedes le agregan
a su conocimiento, aunque yo sé que hay gente que ya sabe todo, ¿verdad? Pero le van agregando entonces o sea, para ir cerrando más o menos lo que serían los soplos y las válvulas, ¿verdad? Las valvulopatías. Bueno, hablemos de nuestro examen del próximo jueves. El próximo jueves vamos a rendir todo lo que es cardio. Entonces me preguntaron qué es lo que vamos a rendir. Vamos a rendir, y voy a anotar para no perderme, porque son demasiado muchos grupos. O sea, no muchos, ¿verdad? Ya rindieron ya algunos. Entonces, eh, tenemos dos tipos de soplos. Soplos arterial y soplo venoso, ¿verdad? Enfóquense más en el soplo arterial, ¿está bien? El venoso le pueden dar así una miradita de pasada, ¿verdad? Pero váyanse por el arterial porque eso es lo que quiero que enfoquen más, ¿verdad? Después tenemos, entonces soplo venoso quitamos de nuestro tema, ¿verdad? Si ya leyeron, perfecto, ¿verdad? Pero si no, no lean nomás. Y después vimos inspección, tipo tienen que saber, gente, qué es lo que es un ictus cordis. A la inspección, ¿verdad? No. Pulso y nada. Yo dije soplo, soy capaz de decir soplo. Pulso, Leiji. Soy capaz. Pulso arterial, lo que vamos a estudiar. No, no pulso venoso. ¿Está bien? Soy capaz de decir. Bueno, soplo arterial, pulso arterial, pulso arterial, pulso arterial. Voy a escribir ahí en el chat. Pulso arterial. Eso sí, no venoso. Bueno, ahí tienen para todos. Bueno, entonces eso entra ahora, pulso arterial. Después inspección del área cardíaca, ¿verdad? Entonces vean qué es lo que hay ahí, el choque de punta, oídos cordis, sus características, todas esas cosas, ¿verdad? Entre los pulsos, y hablando de pulso arterial, eh, tipo los pulsos más importantes, ¿verdad? No se compliquen mucho. Característica de pulso, y eso pregunté, ¿verdad? Y la gente se perdía. Frita era nuestra mnemotecnia, ¿verdad? Frita y sincrónico con el área central e isócrono con el lado opuesto. Eso es más lo que tienen que saber. O sea que no, eso no más, ¿verdad? Pero ese es nuestro punto de partida. Entonces, vean, gente. Bueno, después inspección, palpación, que es lo que vamos a palpar. ¿Se acuerdan que teníamos unos, me quiero ser más específica, pero si no le voy a decir todo tema de examen. Eh, entonces teníamos unos, a la palpación, entonces vean el latido sagital, que es maniobra de Dressler. Maniobra de Dressler. Esas cosas. Hay un cuadro que yo les dejé en donde está el latido sagital. Ese cuadro, miren. Inspección, entonces eso es palpación. Estoy diciendo muy bondadosa. Bueno, entonces ese cuadro, miren. Bueno, después, percusión no hay nada prácticamente, ¿verdad? Todo el mundo sabe que la percusión es una matidez, ¿verdad? Porque por ser un órgano, ¿verdad? Pero eso no entra tanto, ¿verdad? Después, auscultación, nuestra bendita auscultación. Todo lo que hay en auscultación, tipo R1, R2, desdoblamiento, focos auscultatorios, eso sí o sí les voy a preguntar porque necesito que sepan, ¿verdad? ¿Qué es el foco auscultatorio mitral tricuspidio? Tipo, puedo poner un dibujo, ¿verdad? Puede ser. Entonces, la auscultación todavía no hice lo del examen, gente. Así que no me pregunten, profe, esto sí o sí va a entrar porque voy a hacer el fin de semana. Bueno, a la auscultación entonces. Y después entramos en soplos, gente. Soplos. Van a estudiar solo los soplos que son de la
izquierda del corazón. Entonces, ¿qué serían de la izquierda del corazón? Todo lo que es aórtico y mitral. ¿Está bien? Puede ser la izquierda, ¿verdad? Aórtico y mitral, ya sea insuficiencia o estenosis. O sea, y estenosis, ¿verdad? Ambos. Entonces, todo lo que es de la izquierda, pero quiero que lean bien, ¿verdad? Entonces, lo de la derecha, lean en sus vacaciones, ¿verdad? Entonces, lo de la izquierda, tanto estenosis aórtica, estenosis mitral, insuficiencia aórtica, insuficiencia mitral. ¿Está bien? Entonces, junto con este de valvulopatías que le estoy dando, ¿verdad? Entonces, lo de la derecha, no. Y bueno, esa es mi recomendación, ¿verdad? De lo que van a estudiar. Y el horario. Emily, ¿dónde estás? Que no te veo. Aquí estoy, doctora. Bueno, Emily, ¿ustedes pueden rendir por la tarde? Sí, usted me dijo que sería en el horario de clase que tenemos, A la pero no noche, sé. sí. Y no, pero si por Ujú. ahí quieren rendir más temprano, Y puede ser, doctora. entonces vamos a ir madurando esa idea, como dicen, ¿verdad? Eh, entonces, vayan, yo voy a ir hablando con el coordinador, ¿verdad? Si me libera, porque yo tengo clase, ¿verdad? Pero yo sé que van a haber unas modificaciones con relación a mi grupo, ¿verdad? Ese día. Entonces, el lunes te puedo confirmar ya si rendimos un poquito más temprano, ¿verdad? Tipo las 2 de la tarde, por ahí así, ¿verdad? Entonces, si es que ustedes van a Está bien, poder, doctora. entonces vamos a hablar de eso, Sí. ¿verdad? Pero hay esa posibilidad para que no sea las 5, o si no las 5. O sea, mi horario más temprano va a ser las más tarde, o sea, es las 5 de la tarde. Así las 6 ya están todos libres ya, ¿verdad? El examen va a tener 20 puntos, pero, o sea, es 20 puntos, pero no voy a llegar a 20 ítems, ¿verdad? Algunos, algunos van a valer más puntos, ¿verdad? Tipo eso cita y eso, ¿verdad? No va a estar difícil, ¿verdad? Entonces, pero lean, ¿verdad? Yo sé que los temas luego son difíciles, ¿verdad? Entonces, pero ya rindieron ya 2 grupos y le fue bien, ¿verdad? Entonces, direcciónense nomás hacia donde los videos que yo les dejé y todo lo que les dije más o menos hoy. ¿Está bien? Entonces, voy a Está bien. tratar en el salón auditorio se lo que vamos a rendir, ¿verdad? Entonces, de rendir todo de una vez ya. Si no se puede en el momento, decime Fernanda, te leo. Si no se puede, vamos a rendir en 2 grupos, ¿verdad? Pero yo creo que vamos a rendir en un grupo nomás ya. Tiene video de aula de pulso arterial, no sé. Si no subí, es porque no grabé. Pero si subí, es porque grabé. Esa fue Doctora, nuestra primera esta clase, fue. Señor, doctora, disculpe por interrumpirle. te Quería escucho. saber, esta última clase, ¿De esta de hoy? acá, Ah, también me la podría pasar a mí para poder pasarlos a mis compañeros, a mi grupo. sí, le voy a pasar, no hay problema. Pero acá, Gracias. la gente que se conectó hoy a primera hora, ya sabe, lo tiene un punto extra. Y el resto también va a tener uno. Gracias. Yo sé que odian Doctora, EAD, pero no sé, decime. doctora, también lo que le quería decir era, en la plataforma revisando en la semana 24 la Te, asistencia no está habilitada. te voy a liberar. La semana 24 Sí, me dijiste. Bueno, sí, voy a. justo de hoy día. Ujú. Y yo no liberé todavía ese. ¿Real? Yo pensé que Mm, puse más tiempo. De la semana pasada lo que les puse más días. Entonces no me quedé. Sí, Entonces voy lo a había mirar. liberado creo que desde el lunes, así, pero estaba cerrado, entonces Bueno, eso voy a lo quería mirar. recordar hoy. Ujú. Entonces, eh, creo que no tengo video entonces, gente, del pulso. Si es que yo no puse, es porque no hay, ¿verdad? Porque, viste que yo grabo, pero no todas mis clases otra vez grabo. Entonces, pero está el slide, está el libro de Caíno Sánchez, tipo, en ese nomás fíjense. No hay nada más que eso. Más bien está ahí.
Y bueno, ahí termina nuestro tiempo. Nos vemos entonces la semana que viene, gente. Cualquier cosa yo voy a hablar con Emily. ¿Está bien? Muchas gracias, doctora. Bueno, Hasta la chao. semana que viene. Nos vemos. Chao, niños. Chau, chau.